يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Хьакхелла волаш вола лай, цунна лакха волча Дала Ӏазап дергда цунна, Дала хоаттаргда цунга, цунга оадало йой, нагахьа санна шийна Дала енна йолаш йола зама укх дунен чу цо яккха аьнна, Дала цунна енна йолаш йола зама, цунгахьа цо нагахьа санна оадало йой. Иштта дий хьона, ويثاب على اغتنامه الأيام, шийна Дала денна долаш дола укх дунен чура цун вахар, уж денош, цу деношкахь цо пайда эце, нагахьа санна дикадар шийна хьа а деш, дика Ӏамал хьаеш волаш нагахьа санна из дӀаводе, лакха волча АллахӀа, цунга хьежжа лакха волча Дала диканца бекхам бергба цунна. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Ши ниӀмат да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха нах, дукха адамаш шийгахьа хам беш доацаш, е цар боарам довзаш боацаш цу шин ниӀматан. Ши ниӀмат да хьона аьнна хьоахадаьр, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха нах, дукха адамаш цох дий хьона уйла еш боацаш. الصحة والفراغ. Хьалхардар да хьона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, саг могаш хилар. ШоллагӀдар да хьона саг паргӀата хилар, ха цунга хилар. Мукъа волаш, паргӀата волаш, из дий хьона ший гӀулакха тӀера воахаш, белхаш цунга дуӀа доацаш хилар, уж ши ниӀмат да хьона, наха цун боарам бовзац хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мел доккха хӀама да уж ши хӀама лораде дезаш, уйла тӀайохийташ Элчано, صلى الله عليه وسلم, из белгалдаьккхад. ХӀана даьккхад аьнна аьлча, дукха адамашта, масала дий хьона, шийга лазар деча мара хам бац саго шийга ена йолаш йола сагото, цу сагото мара хам байтац цунга, могашале йий цун, могаш волча хана хинна йолаш йола зама, тӀаккха мара дагайоагӀац цунна. Иштта ше мукъа воацаш, ше хӀанзалца хана дий хьона геттара паргӀата волаш, къона волча хана дале а, е дий хьона, е дунен белхаш, цхьацца вахара белхаш дий хьона, царга дӀаэр дале а, иштта ше дий хьона цхьацца мукъа воацаш йолаш йола хана шийга тӀаеча мара кхетац из мел хам болаш я, паргӀата волаш йола ха. Цу тӀа дий хьона Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха адамаш шийгахьа цун боарам ца бовш, хам ца беш дий хьона, ши ниӀмат да хьона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу шин белхах ниӀмат аьнна цӀи яьккхай Даьла Элчано. قال ابن الجوزي, йоах, رحمه الله: من استعمل صحته وفراغه في طاعة الله فهو مغبوط. Ше дий хьона мукъа волаш йола ха е, ше могаш волаш йола ха е, Далла мутӀахьа хиларга, Далла Ӏибадат дарга яьккха волаш вола саг вий, из шийх хьагмегаш саг ва хьона, йоах. Цох хьагмегаргва хьона, йоах. Амма бакъда, ومن استعملهما في معصية الله فهو المغبون. Амма бакъда дий хьона, из Далла Ӏаьса волаш, ше могаш волаш йола ха е, ше паргӀата волаш йола ха е, нагахьа санна цо дий хьона Далла Ӏаьса волаш дӀаюхийте, цул тӀехьа могаш воацача хана дий хьона Далла из тӀавирзача, е цул тӀехьа дий хьона ше мукъа воацача хана дий хьона из халахь веча, цунга ха а ца товш, Далла Ӏибадат де. Вот цу тайпа саг, из бокъонца дий хьона, из хӀама зехьа доадаь саг ва хьона, йоах Ибн аль-Джавзис. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа дӀаэтта, ший сахьабийчунна хьехам беш латташ, Элчано аьлар йоах: اغتنم خمسا قبل خمس. Пхи хӀама хьайна тӀадалалехьа, пхе хӀама хам беш хилалахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу пхе хӀама пайда эцаш хилалахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пхи хӀама хьайна хьатӀадалалехь. شبابك قبل هرمك. Хьай къона йолаш йола зама, къонал, молодость, эстий меттала аьлча. Из хьай зама, хьай къона йолаш йола зама, цох пайда эцаш хилалахь, хьайга къавалар тӀакхачалехь. Цох хам белахь, цох пайда эцалахь. وصحتك قبل سقمك. وصحتك قبل سقمك. Хьай могаш волаш йола ха йий, Дала хьайна лазар ца тохаш, могаш-маьрша волаш хьай йолаш йола ха, из ха дий хьона зехьа ца йоаеш, цох пайда эцалахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьай цунбаш хинна кӀалвисалехь. Иштта وغناك قبل فقرك, хьай вӀаьхий волаш, хьайга рузкъа долаш, хьадебалаш рузкъа долаш, хьай дий хьона моттиг, положени хьай дика йолча хана, из дий хьона дӀахьулахь, из дӀанийсделахь, Даьла раьза волча наькъа тӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьайга къил тӀаялалехь. ХӀана аьлча даиман мишта латт сага хьал. Цхьайолча хана дий хьона базар тов, цхьайолча хана дий хьона базар лаьгӀлу, цхьайолча хана лакха волча Дала рузкъашца адамаш зув, цхьайолча хана дий хьона Дала дий хьона кризис яйт, иштта дий хьона рузкъа цхьатара дац, ахча цхьатара хилац дий хьона, рузкъа дайдалар, ахча дайдалар а лелаш да адамашта юкъе дий хьона. Даиман цхьатара дац. Е хьона Дала яздаь долаш дола рузкъа цхьан хана вӀаьхий ву, шоллагӀча хана дий хьона кхыча беса ву, цхьан шера дий хьона Дала сомаш дий хьона геттара дебаду. ЦӀаьхха доагӀача шерашка, масала, йокъал яйт, иштта Дала дий хьона лоаттадеш ма дий кхоллам. Цу тӀа ден Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьайга долаш долаш дола рузкъа хьай ваьхий хилар, хьайна къел тӀаяллалехь, цох пайда эцалахь, йоах. Пайда эцар мишта да? Даьла раьза волча наькъа тӀа из рузкъа дӀадахийтар да хьона. Хьайна Дала декхар даьча наькъа тӀа из рузкъа дӀадахийтар да хьона. Иштта дий хьона, хьай дӀадахийта ахӀл волаш болаш бола нах, царна Ӏа из рузкъа дӀадахийтар да хьона. Даьла наькъа тӀа закат Ӏа дӀадалар, из уже Даьла хьакъ да хьона, бусалба наьха хьакъ да хьона. Иштта дий хьона, Даьла наькъа тӀа Ӏа сагӀа далар да хьона, дина гӀо деча метте Ӏа рузкъа доаржадар да хьона. Вот из да Элчано яхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьайга къел тӀаяллалехь, хьайна Дала денна долаш дола рузкъах пайда эцалахь, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وفراغك قبل شغلك, хьайга дий хьона паргӀата волаш, шортта ха а йолаш, хьайна тӀаена йолаш йола зама, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунах пайда эцалахь, хьайга мукъа воацаш, паргӀата воацаш ха хьайна тӀаяллалехь, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وحياتك, тӀехьара пхелагӀа дар хьоахаду Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, قبل موتك. وحياتك قبل موتك. Хьайга валар тӀакхачалехь, хьайна Дала денна долаш дола вахар укх дунен чу. Вахар цаӀ мара мичад сага луш дола. Иштта дий хьона Дала Ӏочуделла са цаӀ мара дац. Цу тӀа шозза вахар хилац цхьан сага укх дунен чу. Из бахьан долаш Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьайга валар тӀакхачалехь, хьайна укх дунен чу Дала денна долаш долча вахара пайда эцалахь, йоах, дӀахо хьога пайда эца моттиг хургьяц. Из хьадис имам Хьакима дийцад. Цу тӀа дий хьона бусалба сага ха деза: الشاب يحاسب على إهماله وتقصيره. Къона зӀамсаг дий хьона, Дала дий хьона, къона волаш, низ бенна, хьинар денна волаш вола зӀамсаг, цо шийна Дала енна йолаш йола ха, цо зехьа йоаяр дий, е цо кӀоадо яр цо Дала шийна енна йолаш йолча хана чухь, Дала аьннача беса дий хьона, цо ший хӀама дӀанийсца дой цу хана чухь, лакха волча АллахӀо цунна тӀехьа цунна хьисап дергдолга ха деза бусалба сага. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس. Кхоана доагӀача къематдийнахьа Далла хьалхашка хьисап де махьшаре адамаш дӀаэттача, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Далла хьалхашка дий хьона цхьа гӀа дӀа-хьа боахийтаргбац цунна, йоах, лакха волча Дала, пхи хӀама хатталца, пхе хӀаман хьисап далца. Эггара чӀоагӀа Дала керттера хьисап дергдолаш дола хӀама, хьисап яхаш долаш дола хӀама бусалба сага дог тешде дезаш хӀама да из. Бусалба сага теша везаш хӀама да из, кхоана къематдийнахьа из хургдолга, из цох ца тийшача, кхоана къематдийнахьа из хургдолга, цу саго керастал деш. Из боккха болх ба хьисап яхар. Саго хьа мел яь йолаш йола Ӏамал, цун рузкъа, цун ламаз, цун дунен чура вахар, цунга хоаттаргйолаш йола моттиг я-кх из. Цу махьшарера дий хьона ког дӀа-хьа ловзийтаргбац хьона адамашка, йоах, цхьа гӀа боахийтаргбац хьона пхи хӀама хатталца, лакха волча Дала. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: عن عمره فيما أفناه, эггара хьалха хоаттаргда хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу сага Дала дунен чу денна долаш долаш дола шераш, укх дунен чу Ӏа йоаккхаргйолаш йола ха яр аьнна, Дала цунна енна йолаш йола ха, из ха цо мичахьа дӀаяхийтай цунна хатталца. Из хьалхара дар да хьона. وعن شبابه فيما أبلاه. Иштта дий хьона цунга хоаттаргда хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун къоналлий, эрсий меттала аьлча, молодость. Цо из къонал, ший молодой возраст мичахьа йоаяьй цунга хатталца, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Ший рузкъа хоаттаргда цунга, йоах, мичахьара хьадаьккхар Ӏа из рузкъа дунен чу, кӀезига хинна, дукха хинна рузкъа ма дий адамашка. Ӏа даьккха долаш дола рузкъа мичахьара хьадаьккхар Ӏа из, мичахьа дӀадахийтар Ӏа из, аьнна, шозза хоаттаргда хьона, йоах. Хьадоаккхаш долаш дола рузкъа, масала, из бе доацаш тахан болча беса дукха адамаш, Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къематди белгалонех адамаш дий хьона мишта хургда аьнна аьлча, ший умматах болаш бола нах кхы меттел мишта хургба аьнна аьлча, Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше хьадоаккхаш долаш дола рузкъа мичахьара доаккх теркам лоацаш боацаш, фуннагӀа дий хьона ший дезала чудехача, фуннагӀа дий хьона цо чудехача, главное, цунна из рузкъа хьакхаьчача теркам боацаш, тахан гуш да-кх вайна из хьал. Адамаш дий хьона моллагӀа долаш дола хӀама, цу рузкъанца дувзаденна долаш дола хӀама, цунцара терко мишта я хьо хьажача, дина волаш, ламаз-марха долаш, дина тӀехьа волаш, бусалба нахаца волаш, бусалба наьха жамаӀатаца волаш, маьждиге воагӀаш, бусалба нахаца юкъара волаш вола саг, цу рузкъанца долаш дола хӀама кхоссадалча дий хьона, хьарам-хьанал къоаста ца деш, е ше хӀанзалца хьарам лаьрхӀа долаш дола хӀама шийна раз аьнна дий хьона хьатӀа ма денге. ХӀанзалца хьарам лоархӀаш хиннад Ӏа цхьа хӀама. Из рузкъа цу наькъа тӀа дахкар цхьа сделка, шарӀо хьарам яь йолаш сделка. ХӀа, аьнна дий хьона, из хьатӀа ма енге, Даьллахь, иззал прибыль хургья яха аьле, укх дунен тӀа мел долча метте чакхваьле, цхьа ца ховш цхьа Ӏаламсагагара даьнна долаш дола дош дале, цхьа гӀалат дале, е харца дий хьона аьнна долаш дола, цхьа харца яь йолаш йола толковани яле, е шийгара харца дӀатӀадехье цу сага из. Цо дикагӀа шийна жоп лургдолаш беса. Цхьадар хьагучадаьккхе, цхьадар хьулдаь, цох дувзаденна долаш дола хӀама, шийна жоп хьадаьккхе, Дала хьарам даь, бусалба наьха иджмаӀаца, бусалба наьха цхьаккха Ӏаламсаг башха ца воалаш, барт тайна долаш дола хаттар, цох, дий хьона, шийна дунен рузкъа дай, доккхий рузкъаш, дий хьона, цох хьадеш, цхьаккха беркат хургдоацилга шийна ховш а цох. ХӀана аьлча дог тешдаь вале, Дала яхачох, Элчано яхачох, صلى الله عليه وسلم, ха ма дий цунна, масала, риба наькъа тӀа ше хьадаьккха долаш дола рузкъа, цох дунен чу беркат хила йиш йоацилга. Е гӀарар шийгахьа йолаш да, тахан, дий хьона, да, обналичкаш лелаю нах, иштта, дий хьона, кхыйола цхьацца базараш лелаю, да, страховкаш лелаю, дуккха рузкъаш хьадеш, дий хьона, кегийча наха леладеш белхаш да уж, тахан, дий хьона, из хӀама хьанал деш дукха нах ба. Цхьабола нах ба, дий хьона, из хӀама хьарам долга ха а ховш деш ба. Хьо шарӀан цунах хьо оценка яла велча, Далла гарга, АллахӀа хьалхашка кхоана къематдийнахьа дӀаэттача, из хьанал деш, из леладеш волаш волча сага хьалга хьо хьежача, из хьарам да ер, хӀаьта хьарам долаш сай Ӏаш лана дӀалеладу аз ер яхаш, леладеш волаш волча сага хьалга хьо хьежача, шаккхе къа деш ва, шаккхе, дий хьона, жожагӀатен шоай Ӏазап кийчдеш ба кхоана къематдийнахьа, шаккхе, дий хьона, шоай дунен чухь шоай Ӏаш дуаш долаш дола из хьарам рузкъа, цох хьалата долаш дола дулх, дий хьона, кхоана къематдийнахьа жожагӀатен цӀерагӀа дага дезаш долга ховш ба. Амма бакъда Далла хьалхашка дӀаэттача бӀеха мала вагӀа цар, аьнна аьлча, из хьанал деш, из хьарам долга шийна ховш а. Цхьа никъ лохаш цох, из хьарам долаш дола хӀама хьанал де гӀерташ, цхьа говзаллаш лелаеш, цхьа обходной, дий хьона, цхьа, хӀана аьлча, дий хьона, новый терминаш юкъе йоахаш, цхьа хӀама, ер хӀама хьарам да аьнна, цхьа дийша сага багара дош хьаарадаьлча, хьал, ер хӀама хьарам да шоана аьнна аьлча, шоллагӀча дийнахьа ваха вай, кхыйола цӀи тулл цунна. Из да из, Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа хьаоттаргдац шоана, ший уммата болаш болча наха музыка хьанал ялац аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Къаракъ хьанал делац аьннад, риба, кхыдолаш дола доккхий къинош Ӏохьехадеш Элчано, صلى الله عليه وسلم, из хьанал делац. Я РасулаллахӀ, аьннад асхьабаша. Ай, мишта ду цар из хьанал, аьннад, дий хьона, хьарам да аьнна хьакхайкадаь долаш дола хӀама хьанал мишта ду царна, аьннад. «يسمونها بغير اسمها», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шоай йолаш йола цӀи хувца-хувцаш чагӀар дий из, къаракъ Дала хьарам даьдий, корта бохабеш дола хӀама. Цун цӀи хувц хьона цар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀа, из хьарам да къаракъ аьнна аьлча, уже хов массанена хьарам долга. Масала, гӀали аьлча хьарам я. ХӀа, вогӀа вай, кальян оза Ӏа тӀаккха. Ер кальяни гӀали мара мичай Дала хьарам я. ГӀали аьнна цӀи мича яьккхай Дала Къуръан чу? Яьккха яц. Къаракъ аьнна, дий хьона, масала, дий хьона, къаракъий дуккха цӀераш я. Вино да, масала, кхыдар да, кхыдар да. Ӏиллат малагӀа да, бахьан малагӀа да хьарам дар? Хьа дегӀа зе цо деш хилар, корта бохабеш хилар да. Из бахьанца хьарам деш да, цу тӀа моллагӀа, вал гӀали еце, моллагӀа дегӀа зе деш долаш дола хӀама хьарам да аьнна, общий правило хул цох. ТӀаккха вагӀа-вагӀа, дий хьона, масала, дий хьона, гӀали хьарам я аьнна аьлча, а кальян мегаш я аьле оал Ӏа. Вот цӀи хийцай Ӏа цун просто. Но хьадоагӀаш дола зе цхьатарра да. Цу тӀа, дий хьона, из да Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа уж хӀамаш хьанал деш дӀаболх нах, из бахьан долаш йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «Аз мичара хьадаьккхад, мичахьара дӀадахийтад хьога хатталца, цхьа ког дӀаловзаргбац Ӏа, йоах, кхоана къематдийнахьа махьшаре». Цу тӀа, дий хьона, из мичара дӀадохийта хьажа веза саг, нагахьа санна, дий хьона, аз хьанал рузкъа хьадаьккха дале а, аз дӀадохийташ йола моттиг теркал е еза, аз хьадаьккха са цӀена рузкъа да ер, сай безам болча дӀадохийтаргда аз аьлча, кӀалхарвоалаш вац со АллахӀа хьалхашка. Наьха кхалнаха Ӏа дохке, хьай дезала дуӀа де дезаш дола хӀама, хьай фусам-нанна Ӏа чакхьа дезаш долаш дола рузкъа, е, дий хьона, хьай даь-нанна Ӏа лоаттаде дезаш дола хӀамаш, дуккха хӀамаш да-кх Дала тӀадийхка. Из рузкъа, дий хьона, дехьа-дехьа, дий хьона, наьха кхалнаха дохкаш лела хьо дийнахьа-бийсанна араваьнна, уж раьза бе гӀерташ. Е, масала, дий хьона, хьо цхьа хьарам хӀама из дохкаш лела, е ший-ший мах боацаш дола хӀама да, цхьацца ловзара е играшта уж доадеш лела хьо. Цхьаккха, дий хьона, хьа дунен а, е ахарта ден пайда боацаш дола хӀама. Из АллахӀа хоаттаргдолаш да хьога. Цу тӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏа мичахьара хьадаьккхад хоаттаргда хьога, йоах, мичахьара дӀадахийтад хоаттаргда хьога, йоах. Иштта яххера Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «وماذا عمل فيما علم». Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, пхелагӀа кхоана къематдийнахьа, дий хьона, хоаттаргдолаш дола пхелагӀа хӀама да хьона, йоах, уж пхи хӀама хьалдизза, Дала уж хьахатталца хьога, царга хьога жоп далийталца хьа ког дӀаловзийтаргбоацаш цу махьшарера, пхелагӀдар да хьона Ӏа хьайна дайза долаш дола дина ахькамаш дий, бусалба дин дайза дий хьона, хьарам дар, хьанал дар дайза дий хьона, хьайна дайза долаш дола хӀаманца Ӏа Ӏамал мишта яьй хоаттаргда хьога, йоах. Хьона хов сона алар пайда дац. Ховш ва со, кхетадаьд аз, Ӏомадаьд аз алар пайда дац, Ӏа Ӏамал хьа ца йой. Наоборот, хьона духьал да хьона кхоана, хьона ховш долаш дола хӀама укх дунен чухь, кхоана къематдийнахьа хьона духьал дергда хьона, хӀана дергда, хьайна ховш а из хьа ца леладеш хьо лелара. Иштта, дий хьона, из къонал, дий хьона, из ший зӀамсаг вале, ха яьнна, цхьа юкъера барам саг из вале, цо кхетаде деза, лакха волча Дала цун даь кийчдаь долаш дола дика малагӀдар да ший ха цо лораяр. Даьла, со хӀанз тахан къона ва, са дегӀаца низ ба, са дегӀаца лазараш дац, къона къа волча, дий хьона, масала, дий хьона, сона дӀахьулдеш долаш дола Ӏибадат тахан делургда-кх сона, тахан дӀахьулургда-кх сона. Бусалба дина накъаваргва-кх со, бусалба наха накъаваргва-кх со, сай цӀен накъаваргва-кх со аьнна, Иштта ден цо ший дегӀ хьакийчдар, цунах цунна хулаш болаш бола маьл малагӀа ба аьлча, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Кхоана къематдийнахьа дий хьона лакха волча Дала ворхӀ тайпара нах дий хьона, ворхӀ саг дий хьона, кхоана доагӀача къематдийнахьа, цхьаккха Ӏи доацача дийнахьа, Дала малх гарга боалабаь геттара дӀайхача дийнахьа, цу ший Ӏарша ӀиндагӀ мара доацача хана цу ӀиндагӀа кӀал оттаргва хьона ворхӀ саг аьнна аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу юкъе хьоахаваьв: شاب نشأ في عبادة الله. Далла Ӏибадат деш волаш, цӀена волаш, ший къона хана денз хьавоагӀаш волаш вола зӀамсаг ва хьона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, къона къа валлалца. Хьа а вена, цу нийсача наькъа тӀа волаш, Ӏибадата тӀа волаш, вух ца воагӀаш, юха ца воалаш, иштта дий хьона ший ха яьнна волаш вола саг вий, из ва хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхоана ший дар мара ӀиндагӀ доацача дийнахьа АллахӀа ший ӀиндагӀа кӀал соцаваргволаш. Из имам Бухарес дийца сахьихь долаш дола хьадис да. Цу тӀа дий хьона: ومن ملك هواه في حال شبيبته أعزه الله في كهولته. Ший дий хьона къона волча хана ший дегӀа чам, дегӀа чамаш дукха да-кх. Масала, рузкъа дезар дегӀа чамах да, кхалнах царцара фитнат, из а дегӀа чамах да, иштта дий хьона дукха дий хьона белхаш да, дегӀа чамаца дувзаденна долаш да. Саго ший дегӀа чамаца Ӏеха вале, дукха къинош хьаду. Корта бохабеш долаш дола хӀама, из а дегӀа чамацара хӀама да. Укх дуненца хьо Ӏеха валар дегӀа чамацара хӀама да. Дукха белхаш да дегӀа чам болаш. Из мо долаш дола хӀамаш дий хьона ший дегӀ доалахьа даь, цу дегӀа чама кӀал ца вусаш. Наоборот, из дегӀа чам шийна доалахьа баь волаш вола саг вий, йоах, ший зӀамига волча хана, ший къона волча хана. أعزه الله في كهولته. Из къона къа венначул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀо воккхаваргва из, йоах, сий дергда цунна, йоах, лакха волча Дала почёт дергда цунна, аьнна да-кх из эрсий меттала аьлча. Цу тӀа дий хьона саг дий хьона ший къона волча хана, ай, сога-м шортта ха яр, со-м, масала, дий хьона 20 шерал тӀехьа мара ваьнна вацар, 30 шу мара даьннадар са-м, со-м дий хьона кхоаваргвар, тоба де яхаш, иштта лелае, лелае, е цӀаьхха валар кхоач цунга, е дий хьона къона къа валлалца дий хьона лелае, лелае дий хьона, масала, цул тӀехьа дий хьона, хӀа, со къа веннав, сона хӀанз тоам бац, аьле оал. Из пайдана дац. Хьо лийннав дий хьона хьай дегӀа чам дӀабаллалца. ХӀана аьлча хьа дегӀа чам хьо къона волча хана болаш бола дегӀа чам бац хьа, хӀана аьлча хьа дегӀаца болаш бола низ бац хьа, хӀана аьлча хьона уже кӀезига бенна, е берригаш дӀабаьнна дий хьона, дӀабоалаш ба хьа из дегӀа чам. Е масала дий хьона, Ӏа йоах дий хьона, аз сона наха хьалхашка тоам бац яхаш, укх наькъа тӀа лела. Дутаргда аз ер яхар, из пайдана дац. Из да из. Хьо къона волча хана хьа дегӀа чама кӀал ца вусаш, из хьай дегӀа чам хьайна доалахьа баь, иштта дий хьона, иштта вала волаш хьо къа валар дий хьа, ха ялар хьа. Вот из да из Далла лоархӀаш дар. Из фу яхар да аьнна аьлча, из яхар дац, саго дог дилла деза яхар дац из. ХӀана аьлча дий хьона къона волча хана, масала, дин Ӏомаде вӀаштӀехьадаьннадац, е дин хьахьеха саг хиннавац, цхьадола хӀама дий хьона хьарам дий хиннадац, е хьанал дий хиннадац, из яхар дац, со-м къа веннавар хӀанз. Аз дий хьона дукха къинош леладаьд, со Дала хӀалакваь саг ва, сона Дала динца чӀоагӀа гешт де йиш йолаш дац, со чӀоагӀа бӀеха саг ва яхаш дий хьона. Дог дилла яхар дац, АллахӀа дог дилла йиш яц. Иман дилла волаш вола саго АллахӀа къахетама дог дилла дац, йоах лакха волча Дала. أنا عند ظن عبدي بي, йоах къудсий хьадисага, лакха волча Дала йоах яхаш, Элчано дувц, صلى الله عليه وسلم, сай лаьна, сай метта, соцара цун уйла хиннача беса, цунца хургва хьона со, йоах. Нагахьа санна аз гешт дергда аьнна, са къахетамца цо дог даьха дале, аз гешт дергда цунна, йоах лакха волча Дала. Нагахьа санна сона цо гешт дергдацар со-м аьнна, цо сона дог дилла дале, аз дог диллача вутаргва хьона из, йоах, къахетам цунна ца беш. Из бахьан долаш, дог дахараи дог диллараи юкъера боараме хила веза бусалба саг. Геттара чӀоагӀа дагадоагӀаш, ай, аз-м фуннагӀа дича дий хьона лакха волча Дала сона гешт дергдар, Даьла къахетам чӀоагӀа бар аьнна, нагахьа санна дий хьона Ӏа дог дахара хьо тӀехьа воале, из боарам ба из тӀехьа вале шоаш. Е дий хьона хьо дог дилла, сона Дала гешт дергдар, хӀанз цул тӀехьа фу дергдар, сона къона къа валлалца дий хьона сай сакъердаш дий хьона, хьарам мел долаш дола хӀамаш леладеш, укх ден тӀа хьакхаьчавар декъаза ваьнна аьнна, цо оале, тӀаккха из нийса дац. Юкъера боарам хила беза. Даьла къахетамга дагадоагӀаш хила веза, Даьла Ӏазапах кхераш хила веза, цу юкъера боарам хила веза бусалба саг. بين الخوف والرجاء оал цох. Цу тӀа дий хьона, из да цох ловш дар. ТӀаккха хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, пайхамара асхьабаш, боккхий Ӏаламнах, цар хьал мишта хиннаб, хьал къона уж болча хана мишта лийннаб уж. Тахан дий хьона, хьо цар хьалага хьежача мукъарана, оал-кх дий хьона, сверить Ӏадича эрсий меттала аьлча, цар хьали, таханара бусалба наьха уммата хьали. Е масала дий хьона, уммат вай ца дийцача, вай мехкара хьал вай хьежача, мишта хиннад аьнна аьлча, цу хана, цу замана хинна долаш дола бераш дий, хӀанз вай Ӏурфаца, вай хьаькъалца, тахан вай латтача, вай мехка латташ дола хьалага хьежача, масала, вай бераш лоархӀаш долаш дола категори, цу замана, хӀанз вай замана къонахий бий, боккха, яӀни 40-ел тӀехьабаьнна болаш бола къонахаш, дергдоацаш дола хӀама деш хиннаб цу замана кегий нах. Бераш. 10 шу даьнна, 13 шу даьнна, 15 шу даланза долаш дола бераш. Цунга дукха масалаш да. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ва хьона царех кертера вар, رضي الله عنهما, пайхамара даь-веший воӀ волаш, Ӏаббас пайхамара даь воша ва, цун воӀ хиннав Ӏабдуллахь яхаш. Ӏалам саг хиннав из, дукха Ӏилма, дий хьона, Элчангара хьаийца ва из, صلى الله عليه وسلم. Элчангара чӀоагӀа дукха хьадисаш, дий хьона, хьаӀомадаь, укх уммата, дий хьона, уж доаржадаь ва из, табиӀинашка уж дӀадувцаш, асхьабашка дувцаш, Элчано иштта оалар хезар сона яхаш, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ца хьоахавеш наггахьа мара хьехам дӀабодац. ХӀана аьлча Элчангара дийцар Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса аьле оал вай алц, цӀихеза сахьаби ва. Цу Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасага дувц, цо дувц, ший Элчанца даь долаш дола ламаз дувц цо. Цо йоах, дий хьона, из сенна дувц цо? Цо дувц бусалба наха из дӀаӀомаде, табиӀунашта а, пайхамара асхьабашта а из дӀахьеха аьнна. Шийна бӀаргадайна долаш дола хӀама Элчангара. ХӀана аьлча Элчангара, صلى الله عليه وسلم, шоашта бӀаргадайна долаш дола хӀама чӀоагӀа боча леладеш хиннад пайхамара асхьабаш. Из диц ца долийташ, шоашта ховш дола хӀама дӀадувцаш, хӀана аьлча из дин, дий хьона, иштта мара дӀадоаржадоацаш хилар. Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀаваьнначул тӀехьагӀа геттара чӀоагӀа, дий хьона, цу Элчан хьадисаш дӀа а дувцаш, дий хьона, шоай тӀехьа тӀабоагӀаш бола нах, кегий нах а, кхалнах а, уж чӀоагӀа беш, цу дина тӀа, дий хьона, хьабаьккхаб уж. Цу Элчан ламаз дувцача метте Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса йоах: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فقمت إلى جنبه. Даьла Элчанца ламаз дир аз, йоах, бийсанна со Элча волча чувахар со, йоах. Со дӀачу ма веннге Элча ламаз деш латтар, йоах, тахӀаджуд ламаз деш бийсанна юкъе. Цун уллув дӀаэттар со, йоах, عن يساره, аьтта оагӀорахьа дӀаэттар со, йоах. Аьрда оагӀорахьа дӀаэттар со, йоах. فأخذني وأقامني عن يمينه. Иштта, дий хьона, Элчано шортига, صلى الله عليه وسلم, хьадехьаваьккхар со, йоах, аьтта оагӀорахьа. Аьрда оагӀорахьа со дӀаэттар, йоах, со Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьрда оагӀорахьа хьадехьаваьккхар, йоах. Элчано ламаз Ӏомаду цунна. Элчано цу Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса ламаз деча хана цхьаь цаӀ хьатӀаотташ хилча, мала оагӀорахьа отта веза хьех цунна. Ламаза ше латтача Элчано хьадехьаваьккхар со, йоах. قال ابن عباس, йоах: وأنا يومئذ ابن 10 سنين. Со цу хана 10 шу даьнна мара вар, йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. 10 шу даьнна бер хиннад из, Элчанца дӀаотташ цо тахӀаджуд ламаз деча хана. Из тахӀаджуд ламаз цо Ӏомадеча хана. Цу хана денз Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса из тахӀаджуд ламаз кхы цӀаккха из дита дитанзар, йоах, ше венна дӀаваллалца, 10 шу даьлча ше Ӏомадаь долаш дола тахӀаджуд ламаз. Иштта хиннав Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Бера хана из вале а, цунга, дий хьона, мел доккха дика да а, дин, дий хьона, Ӏомадар мел чӀоагӀа да а ховш хиннав. Имам Бухари ва. Имам Бухари аьнна наггахьа мара хьехам дӀабодац, Бухари шийна цига ца йоаккхаш. Имам Бухарина долаш дола, шоллагӀа долаш дола жай. Из жай вайга хьадийца ва. Элчан хьадисаш, эггара достоверни долаш дола хьадисаш. Из Бухаречо яздаьд «Ат-Тарихуль Кабир» яхаш цхьа жай. «Тарихуль Кабир» яхаш дола жай фу жай да аьнна аьлча, тахан масала из цу жайна боарам мел ба аьнна аьлча, доккха жай да из, цхьа 15 том йолаш доккха жай да из. Цо шийгара дӀаяздаь. Из жай мишта да аьнна аьлча, масала, хӀанз укх мехкара Ӏаламнах бий, даже хьона ма дарра аьлча, масала, укх Россе паччахьалкхера Ӏаламнах бий, берригаш вӀаштӀехьача, цу жайна цар де хӀама дац тахан. Цу тӀара хьаэца пайда бац царна. ХӀана бац? Цар уровень яц цу жай тӀара пайда эца. Цар из хьаделаш вообще кхетадац цу йоах тӀа. Иззал чӀоагӀа, дий хьона, кӀоарга жай да Бухарес яздаь, китаб «Ат-Тарихуль Кабир» яхаш дола жай. Хьадис Ӏилма, дий хьона, хьадис хьадийца болаш бола, Элчангара хьадис хьадийца болаш бола дай бий, из дай, дий хьона, мишта ба, фуд белгалдоахаш, Элчан хьадис мишта лораде деза, даӀиф дар, слаб дар, чӀоагӀа дар. Иштта Элчан хьадис хьадувцарга наха даь долаш дола гӀалаташ цхьа дош а белгалдоахаш, укх дешага гӀалат ваьннав из яхаш, цо баь болх ба из цу заман. Цу Бухарес йоах, 18 шу даьнна вар со, йоах, аз жай дӀаяздаьча хана. 18 шу даьнна. СубхьаналлахӀ. Аз мишта яздар хой хьона, йоах Бухаре, Бухари ший, дий хьона, мукъа хинна вац, наькъа дукха лелаш хиннав, дукха Ӏаламнах мел болча метте чу ухаш, дий хьона, ший Узбекистане, узбек ма хиннавий Бухари. Ӏарбий мехка ухаш, Макка ухаш, Ираке ухаш, Хьиджазе, дукха, дий хьона, чакхвийна саг ва Бухари, дукха шайхаш хиннаб цун. Бухари мишта шайх хиннав аьнна аьлча, Ӏаламнаха йоах, Бухари 1000 сов шайх хиннав, йоах, цун хьийха. 1000 сов лела Ӏаламсагагара Ӏилма хьаийца саг ва, иззал укх дунен го баьккха саг ва Бухари. Аз мишта яздар хой хьона, йоах, из жай: صنفته إذ ذاك في الليل المقمرة. Бийсан, беттал бийсан, Ӏохай. Керам бацар сога, йоах, керам фий, да даьттал, дий хьона, хьалайта деш, из даьтта лелабеш, дий хьона, свечка хиннаб цу заман, даьтта доага деш, бийсан. Из, дий хьона, цу хана, дий хьона, мах бенна эца езаш хӀама хиннай. Рузкъа доацаш шийга, бийсан хьалотте хӀама йоацаш, беттал бийсаш, из йолча хана Ӏохувшаш яздора аз, йоах, беттал бийса, дий хьона, цу бийсангахьа, цу беттал хьалуш йолча сердал. Цу тӀа иштта яздеш, дий хьона, Ӏадалат цо из жай, 18 шу даьнна волча хана. Иштта МуӀаз ибн Джабал, хезав-кх вайна, пайхамара сахьаби МуӀаз ибн Джабал, пайхамара асхьабашта юкъе من فقهاء الصحابة ва. Пайхамара асхьабашта юкъе Ӏаламнах ба ераш аьнна цӀи яьккха болаш бола цӀихезача наха ва МуӀаз ибн Джабал. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Йемен мехка дӀавахийта хиннав даӀват де аьнна. Из бусалба дина чу хьачувоалача хана хиннавац из, 18 шу даьнна мара хиннавац из, 28 шу даьнна мара хиннавац из, ший мехкара ваьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхыча мехка кераста нах болча, أهل الكتاب болча Йемен мехка дин хьеха аьнна, цига дин кхайкаде из вахийтача хана 28 шу даьнна мара хиннавац МуӀаз ибн Джабал. Цига ваха ваха цо дин кхайкадаьд. Иштта дий хьона, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас из дӀакхалхача хана хиннавац, хьал иззал Элчан юхе лийнна, иззал Элчангара хьадисаш хьадийца волаш Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас Элча кхалхача хана, صلى الله عليه وسلم, 13 шу даьнна мара хиннавац Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Иззал дукха дий хьона Ӏилма Ӏомадаь ва, иззал дукха Ӏилма дӀадийца ва, иззал дукха дий хьона. Элчано дуӀа даь: «اللهم علمه تأويل القرآن», хӀай везан Даьла, Къуръан таъвил Ӏомаделахь укх кӀаьнка, аьнна, иштта дуӀа даь саг ва, Къуръан тафсир Ӏомаделахь, аьнна. Къуръан тафсирагахьа Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасал дий хьона хьалха воаккхаш цхьаккха вац укх умматагахь. Иззал чӀоагӀа Къуръан дика кхетадаь хиннав Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Элча дӀакхалхача хана 13 шу даьнна мара хиннавац. Уж хиннаб къонахий дий хьона. Цар бераш хай, тахан вайна, бераш ма хиннадий уж аьнна, вай хьаькъало хьалоацаш дола хӀама, цу замангахь хинна болаш бола уж асхьабаш, Пайхамаро кхебаь болаш бола асхьабаш, Пайхамара суннат тӀа хьалкхийна болаш бола асхьабаш, цу хана къонахий хиннаб-кх уж дий хьона, ха яьнна къонахий санна. Зайд ибн Сабит яхаш хиннав-кх, Пайхамара сахьаби, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه. Из Элчан уллув ваьнна, хьижрат де воагӀа со хьоца аьнна, Зайд ибн Сабит яхаш вола саг, Пайхамара хьауллув ваьнна, со хьоца Маккара дӀаараваргва, хьоца со Мадинате дӀа а воагӀаргва аьнна, Элчан уллув этта из хьижрат де араваьннача хана хиннавац из 11 шу даьнна мара. 11 шу даьнна бер хиннад-кх из. Цу Зайд ибн Сабита дукха Ӏилма Ӏомадаьд Элчангара, صلى الله عليه وسلم. Цо дийца дукха хьадисаш да Элчангара, цо укх уммата дӀадоаржадаьд. Тахан тӀа дий хьона Зайд ибн Сабитагара дувц, Даьла Элчано аьлар яхаш, вайга хьакхаьча дукха хьадисаш да. Иштта Абу ХӀурайра дий хьона, валлалца Элчан юхе дӀа ца воалаш, кхаьча 3 шу мара Элчан юхе даьккха доацача, эггара дукха Пайхамара асхьабашта юкъе Пайхамарагара хьадисаш укх умматагахь хьадийца волаш вола сахьаби Абу ХӀурайра ва, первый латт из. 3 шу мара Элчан юхе даьккха вац, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, Элча дӀакхалхалехь 3 шу хьалха мара иман дилла дац Абу ХӀурайрас. Цу Абу ХӀурайрас массал дукха Элчангара хьадисаш хьадийца саг вац. Ший базар йита, ший деррига гӀулакх дита, ший мел луш дола хӀама дита, дита дий хьона, духьал Элчан тӀехьа ваьнна, صلى الله عليه وسلم, цунгара Ӏилма хьаӀомадеш лийннав Абу ХӀурайра. Иштта дий хьона, из Зайд ибн Сабит хьоахавар-кх вай, Зайд ибн Сабит зӀамига ва яхаш Элчано гӀазоте хьавайташ хиннавац. ЗӀамига ва хьо, ха кӀезига я хьа, хьо бер хана ва хьо яхаш. Кхы цо хьа ца вайташ, Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Ухьуд гӀазоте ше вайта яхаш пурам даьхад цо, цу хана дий хьона хиннавац из 14 шу даьнна мара. Ухьуд гӀазоте вайта цо яхаш, цо Элчангара пурам дехача хана. Иштта дий хьона СаӀд ибн Аби Ваккъас ва. Из зӀамига кӀаьнк хиннав-кх из. Эггара хьалха Даьла наькъа тӀа дий хьона гӀазоте Ӏадсаьхка, тӀаьск тӀара дий хьона, из Ӏадсаьхка теха волаш вола саг, лука тӀара дий хьона, стрела дӀаара теха волаш вола саг Даьла наькъа тӀа СаӀд ибн Аби Ваккъас ва. Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀазоте из волча хана цо из стрелаш дӀадеттача хана, Элчано геттара дий хьона из дора цунна, йоах. Нийса дохалахь яхаш геттара дуӀаш деш цунна. Элчано дуӀаш дора цунна, йоах. Цхьан дийнахьа дий хьона цо детташ дола стрелаш бӀаргадайча, Элча тӀаваха: «ارم يا سعد، فداك أبي وأمي», аьнна, аьлар цунга, йоах, белашта дий хьона кулг ӀотӀатеха дий хьона. ДӀатохалахь царна, СаӀд, са даи нанеи хьона хьалхара михийна хилда, аьле, оалар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Выкуп хийла са да-нана, масала, лай хилча мишта хургва, цун шоай да-нана дӀа а денна, масала, хьо выкупить вар хилда яхар санна, иззал чӀоагӀа дий хьона цун хӀама деза деш, иззал доккха деш а, Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта аьлар. Из зӀамига бер хиннад цу хана. Иштта дий хьона Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ибн Хаттаб, Ӏумар ибн Хаттаба воӀ Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, 10 шу даьнна мара хиннавац Элчан, صلى الله عليه وسلم, уллув ваьнна, из хьижрат деча хана Мадинате. Иштта хиннаб уж къонахий дий хьона. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар Хандакъ яхаш долаш дола гӀазоте, цо гӀазот деча хана хиннавац 10 шу даьнна мара, 15 шу даьнна мара. Цу асхьабашта цар къиссаташ вай дувцадеча, вӀалла дийца волаш дукха да, из хьагойташ, из хьагойташ. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз яхаш хиннав, халифа хиннав из табиӀинех. Цун воӀ хиннав Аль-Малик ибн Ӏумар яхаш, ибн Ӏабдул-Ӏазиз. Малик яхаш хиннав, Малик аьнна цох цхьаболчар, Малик аьнна йоаккхаш хиннай цох цӀи. Из дий хьона 19 шу даьннача хана венна саг ва из. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза воӀ ва из, халифа хинна волаш волча. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза оалаш хиннад, валлахӀи, оалаш хиннад, из кӀаьнк ший Ӏабдул-Малик вале, е Малик вале, е Малик вале, иштта кхаь тайпара яьккхай цун цӀи. Из дезалхочо ма Ӏомадар сона, оалаш хиннад, дуне дитар яхаш долаш дола хӀама фуд. Цун да паччахь ва, мусташар хиннав из цун дена, цун советник хиннав из. Ший даь. ЧӀоагӀа дена дуне дита саг хиннав из. Из дуне дитари, укх дуненца бала хила йиш йоацилга, бусалба сага дунен чу дӀадахьа хӀама доацилга, цу кӀаьнкагара Ӏомадар аз аьнна оалаш хиннад из веннача хана Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз. Иштта дена да бусалба динагахьа из къоналле, из ший йовзаш йола ха бусалба саго, бусалба дина чухьа волаш яккхаре. Цу къонача кегийча нахага царна эггара чӀоагӀа, царна асар деш долаш дола хӀама, эггара чӀоагӀа эрсий меттала аьлча, царна влияние еш долаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, лакха волча Дала Къуръан чу хьоахадаь долаш дола хӀама да из, القرناء السوء, геттара дена цхьа во болаш бола новкъостий цар шоайх хьатохар. Дина тӀехьа боацаш, динца бала боацаш болаш бола новкъостий цо шийна хьатохар, хӀана аьлча дена المرء على دين خليله, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба саг, моллагӀа волаш вола саг ший новкъостий дина тӀехьа хургва хьона из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Зуламхошо кхоана къематдийнахьа да хьона, йоах лакха волча Дала, ший шин кулга дена тергаш еттаргья хьона цо. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا, Даьла, Элчанна тӀехьа ваьнна валарах со. Воча наха тӀехьа ца воалаш яхаш, иштта дена шийх кадагва хьона из, йоах. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Даьла, дена хьанехк даьчох новкъост ма ваьнна валара аз дунен чу яхаш, иштта дехке вугва хьона из кхоана къематдийнахьа, йоах Элчано, лакха волча Дала Къуръан чу. Цудухьа дена из мел чӀоагӀа теркам лаца безаш да, мел чӀоагӀа дена бусалба динагахьа из лакхера моттиг лоацаш да, хьахайташ да-кх из. Иштта дена цу кегийча наха фитнат де долаш долча хӀамах хӀама хьоахадаьд Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхалнах. والمرأة فتنة فاجتنب فتنتها. Из кхалсаг дена фитнат аьнна цӀи яьккхай цох, цун фитнатах лоралелахь. وكن بمعزل عنها. Цох гаьна валалахь, хӀана аьлча хьайна хьарам яь йолаш йола кхалсаг. وإياك والحديث مع من لا تحل لك. Хьайна дена хьанал Дала яь йоацаш йола кхалсагаца цунна къамаьл дарах лоралелахь, цох гаьна валалахь, хӀана аьлча эггара хьалха дена хьо цунна дӀагаргаводача хана, бокъонца дена цхьа, со сай уйла йолаш ва со, со иштта вац, со хьайовза мара валац из, цхьа боарам лорабе воалл со аьнна, дӀагаргаводаш, дӀагаргаводаш, иштта дена харц воалл саг, цудухьа дена цох гаьна вала аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шо кхалнаха лоралелаш, йоах Элчано. واتقوا النساء, кхалнаха лоралелаш, йоах Элчано. فإن أول فتنة بني إسرائيل كان من قبل النساء. Эггара хьалха дена Бану Исраилаш, да Муса пайхамара умматагахьа хинна болаш бола нах, عليه السلام, уж хӀалакбаь болаш бола, уж маӀа нах цар хӀалакбаь долаш дола хӀама кхалнах фитнат дар хьона, йоах, уж хӀалакбаьр вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дена: ومن اتبع هواه كانت نهايته الذل والصغار والبلاء. Ший дегӀа чама тӀехьа верза, ший дегӀа тоам бе аьнна, харц ваьнна волаш вола саг, цун хӀама мишта хургда хой хьона, йоах. Цун хӀама хургда хьона, цун чаккхе ӀотаӀари, кӀезига валари, цхьаккха дена мах боацаш из валари, дехке валар мара кхы чаккхе яц цун, йоах. فالحرام متعته زائلة. Хьарам хӀама да, йоах, хьарам хӀама, наькъа тӀа дена Ӏа эцаш болаш бола чам, из дена дӀададдолаш дола временни хӀама да хьона из. Ах сахьата эцалба, сахьата эцалба, шин сахьата эцалба, временни хӀама да хьона из, йоах. Амма бакъда, ثم تعقبه حسرة. Из хьо Ӏа чам эцар дий, цу чам эцара тӀехьа тӀадоагӀар фуд хой хьона? Цхьаккха дена шеко яц цун, дехке валар мара цу тӀехьа кхы хӀама дац цун. ХӀана аьлча дунен чу хьо дехке валар, Ӏа хьай кӀезига вар, Даьла, бӀеха хӀама дар-кх аз даьр, мича дена декъаза ваьннав-кх со, мишта вахар со укх хӀаман гарга аьнна, моллагӀа хьарам хӀама Ӏа хьадой, хьо дехке воаккхаш хӀама да хьона, цох чаккхе из мара яц хьона, дикадар хьадоалаш хӀама дац хьона, йоах. Цудухьа дена Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, из къонахча кегийча наха васкет деча метте царна الزواج المبكر, ший ханна саг йоалаяр, ханна хьалха саг йоалаяр яхаш дола хӀама бусалба динагахьа дац. Наьха хьаькъалашка из дале а. Ханна хьалха саг йоалаяр цо яхар из харц хӀама да чӀоагӀа. Мича хана Ӏа йоалайой, ханна хьалха саг йоалаяр дац. Вай мехка хӀаьта дац. Тахан дена, масала, 20 шу даьнна, 25 шу даьнна йолаш кхалсаг Ӏохайе, аз зӀамига яр, фу дергда, маьре егӀач яхаш. Из пайдана дац. 20 шу даьнна, 25 шу даьнна, 30 шу даьлча тӀехьа нанас хьесташ дезалхо Ӏохайе, ер-м зӀамига ва яхаш дена, керта кулг хьекхар, из харц да. Цудухьа дена Элчано даь долаш дола васкет мишта да аьнна аьлча, из Ӏа ханнахьа Ӏа йоалаеш йолаш саг, цунгахьа долаш дола пайдаш а, хьона лоравалар цунгахьа долга, хьона фитнаташ дукха да, цу фитнатах лоравалар. Ший хьанал наькъа тӀа дена цо, Дала яхача беса, Даьла хьикматаца долаш дола никахь цо лорадар, цунгахьа болаш бола пайда пайхамаро дукха бийцаб. Элчано йоах кегийча нахага хитӀаб деш: يا معشر الشباب, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ва кегий наьха тоаба, аьлар йоах Элчано, дӀаараваьнна. من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Шо низ кхоачаш, Саг йоалайолва йоах. Низ кхача дий хьона хьона, из лелаяр а, цунна луш дола махьар а, цхьа боарамаш да-кх цунна дий хьона, ший саг лелае низ кхачар. فإنها أغض للبصر وأحصن للفرج. Из дий хьона шун бӀаргашта дий хьона дикагӀа да шоана, бӀарг лорабарах дикагӀа да шоана, шун Ӏовраташ оаш лорадарах дикагӀа да шоана, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа дий хьона из цар саг йоалаяри, саг маьре яхийтари, из тӀехьатеттар а, из чӀоагӀа дий хьона ийрча болх ба, из чӀоагӀа дий хьона зе доаллаш а, шийгахьа опасность, эрсий меттала аьлча, шийгахьа чӀоагӀа хатар долаш хӀама да из. Цу тӀа дий хьона Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха дий хьона васкеташ даьд цу балха тӀа. Иштта дий хьона тӀехьара хьоахадаргда вай цхьа хӀама, цу кегийча наьха хӀама харцдалари, цу кхувш боагӀаш болча наьха хӀама харцдалари дувцача метте имам Ибн аль-Къаййима йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цунна: وإذا اعتبرت فساد الأولاد رأيت عامته من قبل الآباء. Нагахьа санна Ӏа теркам лоаце, йоах, уж кегий нах, уж бераш дий хьона харцдалара бахьанашка Ӏа уйла йой, йоах Ибн аль-Къаййима, хьона гургда хьона, йоах, дукхагӀа долаш дола бахьанаш цар дай бахьанца да хьона из, йоах. Даьша дий хьона цу дезала доал ца дара бахьанца. والانغماس في لهو الحياة وزخرفها والإعراض عن الأسرة إضاعة للأبناء. Иштта дий хьона из дай дий хьона, цу дезале дай дий хьона арабаьле, укх дунен тӀа тӀехьа баьле, цу дезалех дӀа а бежи, цу дезалашца цхьаккха контакт йоацаш, царга хьожаш боацаш, уж фу деш ба хьожаш боацаш дий хьона, ший семья, ший цӀен ахӀлой царех дӀа а вирзи из саг, цо дий хьона боабу хьона уж, йоах, боабу хьона яхар фу аьлча да аьлча, ший шоай мах боацаш боах цо уж, йоах. وميزان الشرع في ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم. Цунгахьа дий хьона саго лораде дезаш долаш дола низам малагӀа да хьона, йоах, вай Даьла Элчано аьнна дош да хьона, йоах, саго лораде дезаш. وإن لنفسك حقا ولأهلك عليك حقا, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏа хьай дегӀа дӀадала дезаш Дала хьона тӀадилла декхар да хьона, лораде дезаш. Иштта дий хьона Ӏа хьай дезала дӀадала дезаш хьакъ да хьона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа дий хьона царна тӀехьа хьажар а, уж мичахьа лела а, царех хьабетталуш болаш бола нах малаш ба, уж мичахьа лела а, масала, саг дӀаараваьле дий хьона, цхьа бийса, ши бийса, кхо бийса кӀира дий хьона, цхьаннахьа дӀа а ваха доккх. ДӀа-наӀарга ваха, масала, дий хьона, саг везаш хьо наӀарга этта, да, сона хац из мича вагӀа, цхьаннахьа ваха лела, ши-кхо кӀира даьннад из, яхаш да. Из хӀама харцахьа да. 20 шу даьнна волаш вола зӀамсаг, 15 шу даьнна волаш вола зӀамсаг. ЗӀамига ва яхилга дац из, но из мича лела ха яхилга да из. Кхы из вихка дий хьона цӀогӀа воагӀа везаш вац, геттара боча воагӀаш. ХӀана аьлча шийна хӀама хьаде Ӏомавар а, цо дий хьона рузкъа хьаде Ӏомавар а, из чӀоагӀа дий хьона теркам лаца безаш хӀама да. Иштта цох да хьона цу кегийча наха Ӏа дӀателаш долаш дола рузкъа. Из а дий хьона эггара чӀоагӀа дий хьона, из дезал хӀалакбеш долаш дола хӀама да хьона. ХӀана аьлча дий хьона, цо дий хьона шийна хӀама хьадаргдолаш дола хӀама цунна Ӏом ца деш, духьал цунна рузкъа дӀателаш, бокъонца из дика дезалхо хургва мотташ цох, дика дезалхо цо хургва мотташ. Из кхийча, из воккхалаш бокъонца шийна цо тахан ший рузкъа дӀателаш мо дий хьона, кхоана шийна цо из юха хьатӀаэттаргда мотташ, из воча ваьккхе, из мо Ӏомаве, ший хьадеш хӀама доацаш дий хьона, цхьаккха дий хьона воацаш, цул тӀехьагӀа цо саг йоалаю, саг йоалаяьчул тӀехьагӀа из саг лелае езар дий хьона цун да хул. Цул тӀехьагӀа дий хьона цун дезал хьаболалу, цул тӀехьагӀа цу бераш хӀама лоаттаде дезар, из да хул. Цул тӀехьагӀа дий хьона, из а дий хьона, уж дезал хӀалакбеш долаш дола бахьанаш да. Иштта дий хьона уж дезал хӀалакбеш долаш дола хӀама Элчано тӀехьара хьоахадаьд, صلى الله عليه وسلم, цу дас-нанас деш долаш дола дуӀа цу дезала. Цу кегийча наха дале, кхалнаха дале, кхувш латташ долча дезала. Дала хайри пайда ма долда тхох, масала, нах вай гӀалгӀашта юкъе лелаш ба, ай, Дала хӀалакве хьо, яхаш, сердаш, Дала кхел ле хьона, яхаш, кхел кхайкаш. Е, масала, дий хьона, Дала дий хьона аьннар деча ма ве хьо, яхаш, дукха вайна юкъе лелаш да-кх из. Ӏайха дий хьона дуӀаш ду цунна, цхьа хӀама де аьлча цо отказ хьона динга дий хьона, ай, Дала аьннар деча ма вола хьо, аьле оал. Хьо хьай дуӀаш деш ва цунна, кхы а чӀоагӀа хьайна из Ӏаьса хийла яхаш. Ӏайха теркам лоацац. Е дий хьона вий кхайкаю цунна дий хьона. Дала маьрша цӀена ма долва яхаш, тӀермонаш даь етт. Из хьо дуӀаш деш ва цу хьай дезалхочунна. А Элчано фу йоах хьал, صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات يستجاب لهم لا شك فيهم. Кхо дуӀа да хьона, йоах, цхьаккха шеко яц хьона, йоах. Кхо дуӀа да хьона, йоах, цхьаккха шеко йоацаш, лакха волча АллахӀо юха ца тохаш, Дала дий хьона жоп луш кхо дуӀа да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из фу яхар да? Кхаь сага дуӀа да хьона, йоах. دعوة مظلوم, наха шийна зулам даь волаш волча саго, шийна зулам даьча сага цо дӀадеш долаш дола дуӀа дий, лакха волча Дала юхатохаш дац цунна. ودعوة مسافر, наькъа араваьнна волаш вола мусафир вий, гаьнаш наькъа водаш волаш вола саг. Цун дуӀа лакха волча Дала юхатохаш дац цунна. ودعوة الوالد لولده, дас-нанас да ший дезалхочунна деш долаш дола дуӀа Дала юхатохаш дац цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Имам Ибн Маджас дийца сахьихь долаш дола хьадис да из. Цу тӀа дий хьона уж хӀамаш теркам лацар а, уж лорадар а бусалба наха тӀа да. Бусалба саг дий хьона шийна Дала енна йолча ха а, шийна Дала енна йолча паргӀато а лораеш хила веза, цун боарам ховш хила веза. Из хӀама дий хьона лорадеш а, цох хам беш а волаш вола саг, цун уйла а хӀама дӀачӀоагӀлургья цу хӀаман тӀа, цунга хьежжа дий хьона цо ший хӀама чӀоагӀдергда, къона къа валлалца дийна, цул тӀехьагӀа дийна ший хӀама доадаь, цхьаккха ший де йиш йолаш дола хӀама хьа ца деш, из кӀалдита, масала, тахан Ӏа доаккхаш долаш дола напагӀа, масала, хьо къона волча хана, хьа аьттув болча хана Ӏа доаккхаш долаш дола напагӀа, 40 шу тӀехьаваьнначул тӀехьагӀа, дӀа хьай дезал кхийначул тӀехьагӀа хьо араваьнна, хьо напагӀа даккха стройка тӀа вахаре, из башха хӀамаш да. Хьай къона волча хана дийна хьай хӀама дӀачӀоагӀде деза Ӏа. Из да из Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم: ши ниӀмат да хьона, مغبون فيهما كثير من الناس, дуккха нах дийна шийгахьа дийна цун боарам ховш боацаш, е цунца теркам лоацаш боацаш, الصحة والفراغ. Хьо могаш-маьрша хилари, масала, тахан могаш-маьрша волаш вайна юкъе лийнна волаш вола саг, масала, цӀаьхха авари яь, инвалидни коляска чу Ӏохов. Фу дергда цо, масала, яхаш аз. ТӀаккха цига мара дагадоагӀац цунна ший могаш волча хана яьккха йолча хана. ТӀаккха цига дагадоагӀа цунна: Даьла, ер даь далара аз, Даьла, Ӏибадат даь далара аз, Даьла, дийна, сайна дийна напагӀа даьккха далара, Даьла, цӀа кхоаваь валара со. Е, масала, вале дӀавоал дунен чура. Цу тӀа дийна хам бе беза цох. Из бахьанца аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуккха адамаш шийна хам беш доацаш, цун боарам болаш доацаш дола ши ниӀмат да шоана из. Лакха волча АллахӀа цу ниӀматех хам бе а, цох пайда эца а иман, товфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.